Na inaki tiko ga ni lako tiko mai na siga nikua na dua na rai tiko qori, eratou lelevu tiko na noqu itokani keitou lako tiko mai. O ratou na noqu vakailesilesi tabacakacaka ni veikau mai Nausori vakatale kina mai na valenivolavola liu mai Suva. Ena neitou liu tiko mai qo na nodra ilakolako na gone turaga na minisita ena qai tadu tiko mai o koya na siga Vukelulu. Ni lakolako tiko ga ni kena mai vunautaki tiko na ituvatuva levu ni matanitu, sa i koya na kena tevaki tiko e rua na milioni na itei ena dua na yabaki ena loma ni 15 na yabaki. Kena ibalebale levu ni itei me tukuna ena loma ni 15 na yabaki e 30 na milioni, e. Dua na rai e rai tiko kina na tabacakacaka ni veikau, sa i koya na vakacaca mai tara na nomudou vanua na turaga naita, ni mai oti na cagilaba o Winston. Levu na ka e vakacacani kina, sega wale ga na kaubula ena loma ni vanua, wili tale kina na nomudou veidogo. Au kila ni nodatou yanuyanu ena yasana Lomaiviti, levu vei keda eda bula vakalevu ena sasalu ni waitui, e. Na lakolako tiko mai qo tou na mai tei kau tiko ena vuku ni kena sagai me vakacokotaki na vanua. Kena ibalebale na tei tiko na veikau ena loma ni vanua, vakatale tiko ga na kena mai teivaki na dogo ena nomudou baravi na turaga. Io, na ituvatuva nikua au kila dodonu me tou vakavinavinaka tiko vua na vanua tou mai tiko kina na mataka nikua, na Dere Bay Resort, e. O ratou na cabe yani na noqu valenivolavola ena vula sa oti keitou lai veitalanoa kina. O ratou a kerea tiko o ratou me mai teivaki tale ga, e so toka na nodratou qele tiko qo e se lala tiko. Kerea tiko na nodratou manidia me mai teivaki kina so na kau ni Viti, so na kau vuata. Ena vuku tale ga ni kena vakarerei vinakataki na nodratou itikotiko qo. Mani lomasoli tale kina o koya, a kerea tiko vei au o koya, turaga director, au kerekere. Ke rawa ni ratou na sureti tale ga na itabagone ena tikina o Cawa. Me ra na gole tale ga mai, me ra mai vuli na kena qaravi na teitei, baleta ni na suka qo na turaga minisita. Keitou na lako tiko mai na turaga minisita, ena sikova sara tiko ga e 13 na koro na nodatou yanuyanu turaga. Keitou sa vakila tiko na vakailesilesi ni tabacakacaka ni veikau ni veivanua kece e veisikovi tiko kina na minisita, ni oti na nona dau mai talanoataka na vinaka ni kena teivaki na veikau ena noda dela ni soso. Sa dau lako sara na kerekere vei keitou na vuku ni kena mai teivaki. Ia, na kena dau mai teivaki era dau talai tale mai kina na vakailesilesi ni matanitu. Kemudou na turaga ni ta dou sa digitaki mai na mataka nikua. Au sa nuitaka tiko ni na oti na vuli na siga nikua dou sa na rawa ni toboka sara vavinaka na iwalewale ni kena teivaki na vanua ena dau kerei me teivaki. Baleta ni gauna sa na yaco mai kina na kerekere ena nomudou tikina, au sa na tala, au sa na vakauta beka ga mai kena itei. O kemudou dou sa na liutaka sara ga na teitei ena nomudou dela ni vanua. Kena ibalebale sega ni itavi rawarawa dou kacivi kina na turaga na mataka nikua, na itavi bibi. Ratou tiko qori na vakailesilesi, qaravi tiko na cakacaka, ena kerei tiko mo dou na taro tiko vakalevu. Me vaka au tukuna tiko, ni keitou sa na lesu i ke, o kemudou o ni sa na liga tiko ni cakacaka ni tabacakacaka ni veikau. Ena kena teivaki na veikau, na kena maroroi, na kena taqomaki. Me rawa ni qai 20 ki na 30 na yabaki mai qo, era sa na vakila tiko ira na lewe ni koro ena vanua dou cavutu mai kina na yaga ni veikau dou na mai teivaka. Koya sara ga na vakamacala lekaleka au mai via tauyavutaka kina na nodatou veitalanoa na mataka nikua. O ratou sa dabe tiko qori dakumudu, o ratou na turaga kei na marama ratou lako tiko mai na tabacakacaka ni veikau, vata o rau na tabacakacaka ni vola itukutuku ni matanitu. Rau na tauri tukutuku tiko, de lakolako dou na kaci mo dou na interview taki. Na yakavi tiko ga nikua rau na vakauta tale ga na nodratou valenivola liu mai Suva ena vuku ni kena kaburaki vei ira na lewe i Viti me ra kila tale ga ni cakacaka ni kena teivaki na 2 na milioni na itei ena yabaki 2020 sa mai tekivutaki tale ga i koro ena macawa sa tu mai tanitou. Tu qele na turaga naita. Vinaka, vinaka. Sa donu. Vaka ni rali tiko mai na turaga minisita ni karua ni veikau sa na ta na marama. Dere Bay supports 30 million trees in